Nan biasonyo kalau di ari rayo sanak, kalau basuo awak jo dunsanak-sanak awak, sudah tu anak-anak awak, awak suruah untuak salim ka dunsanak awak sabagai bentuk penghormatan mereka terhadap orang tuo. Nan salim-salim ko katiko ambo ketek dulu ndak ado ko deh sanak. Iko ko adolah budaya lua nan masuak ka nagori awak. Iko adolah budaya dari Jawa ko sanak, nan akhianyo dibaok masuak ka nagori awak di Ranah Minang, Sumatera Barat. Saisuak ndak ado salim-salim, salim-salim, cium tangan, cium tangan ko doh sanak. Kalau menurut ambo, iko sabananyo ndak porolu dilakuan. Sabab anak-anak disuruah mamocik tangan urang godang, tu dicium itu ah. Iko bisa jadi sumber penyebaran panyakik ko sanak. Kalau sanak totok ka manyuruah anak-anak salim ka urang lain, jan ka iduang balokokan tangan urang tu, ka konyiang, baitu ah. Salim, baitu nyo awak ka konyiang, ah. Jan ka iduang. Sabab di tangan urang lain tu mungkin manganduang banyak hal sanak. Awak ndak obeh nyo sudah manga cako deh, ah. Nan iduang anak awak, itu adalah salah satu tompek masuaknyo bakteri dari lua. Indak bona bersentuhan, tairuk dek awak misalnyo batuak urang. Itu awak lah sakik pulo sudah itu. Apolai anak-anak nan daya tahannyo masih lomah. Jadi, kok sanak ka manyuruah anak-anak basalim-salim ko ndak baa deh, kalau nak maikuti juo tradisi tu, eh. Walaupun itu sabananyo ndak tradisi awak deh. Ndak baa deh, tapi jan ka iduang, ka konyiang baitu. Atau ado juo anak-anak nampak dek ambo, eh. Indak ka konyiang dinyo deh. Ndak ka iduang, ndak ka konyiang, tapi ka pipi baitu. Baitu. Jadi ndak konei, jadi tangan urang lah indak manyentuh area iduang awak deh, tapi ka sampiang, ka pipi baitu. Itu menurut ambo ndak juo baa deh. Baa menurut sanak sadonyo, baa nan labiah rancak? Agiahlah komentar di bawah.